Le agaga fiafia ou te toe faatalofa atu ai i le faafofogaaga a lo tatou atunuu, e le isi foi lenei faaopoopoga o tala fou mai Samoa i mea na tutupu i le faaiuga o le vaiaso. Ua faamautinoa mai e le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga Lautimuia Afoa Uelese Vaai, o le faaiuga o le vaiaso lenei e tatau ona taunuu atu ai loa i lona ofisa ripoti a le vaega muamua a le Kamupani Suetusi a Niu Sila lea o lo o galulue i le vailiiliina o atinae na faatautaia e le faigamalo talu ai le HRPP po o amiotonu ma talafeagai le faaaogaina o seleni o ia poloketi e pei ona faataatia mai se fuafuaga a le faigamalo o lo o tulai i le foe i le taimi nei. O le faaiuga o suesuega o lea ripoti, o le a tuuina atu loa i le Kapeneta mo lona faatalanoaina. E pei ona silafia e 25 atinae o lo o agai i ai suesuega, ae na o le 13 lea o lo o faatino i ai le galuega muamua e fua lava i le seleni lea o lo o mafai ona totogi e le kamupani suetusi mai Niu Sila lea o lo o galulue ai, lea e silia i le $700,000 lona tau. Ae o le isi 12 atinae o lo o totoe, e toe faasalalau foi le avanoa i nisi o kamupani suetusi e talosaga i ai e latou te faamaeaina le vaega lona lua o le sailiga o ia atinae. E miliona tālā na faataatiaese mai le Tala Faatatau Autu o le Tupe e faaagaaga mo le faamoemoe lenei, ma e silia i le 200,000 lea o lo o totoe pe a fua atu i le tau lea o lo o totogiina atu i le kamupani a Niu Sila lea o lo o faatinoina le vaega muamua. O le masina o Oketopa i le tausaga ua mavae na fuafua e faamaea ai lea galuega ma tuuina mai loa i totonu le ripoti, peitai na toe faaopoopo aso ona o le tapena ai o Samoa i le taligamalo i le fonotaga a Malo o le Taupulega. O le autū o le sailiga o ia tusi, ina ia iloa ai pe na amiotonu le faatinoga o ia galuega, pe na i ai foi ni galuega faaalatua a o faatino ia atinae e le faigamalo a le HRPP a o tulai i le foe. Ua faaalia atugaluga o le sa avea ma Minisita o le Kapeneta a Niu Sila, le Afioga Aupito William Sio, o le a tele se aafiaga i femalagaaiga i le va o Niu Sila ma Samoa i le faitotoa lea ua tatala mai e le Malo o Saina mo Samoa e malaga ai tagata Samoa e aunoa ma se visa mo le 30 aso. Faaalia e Aupito, o se fuafuaga atamai tele mai le Malo o Saina i le taimi a o faafaigatā ai pea e Niu Sila pepa talosaga mo femalagaaiga a tagata Samoa e sailia ai visa e asiasi po o ni fuafuaga fai i totonu o laueleele o Niu Sila. O le tausaga e 1962 na amata mai ai le faiga paaga i le va o Malo Niu Sila ma Samoa, o le auga mo le faaleleia lea o le soifua manuia o tagata lautele. Faailoa e Aupito e ono tele se aafiaga o atunuu o le Pasefika e ala i le feagaiga lea ua amata atu nei Samoa ma le va o le Malo o Saina. O le pepa o faamatalaga le faamoemoe na faatautaia i le faaiuga o le vaiaso, o le feagaiga ua autasi ai ina ia toe faaleleia le manuia lautele o polokalame i le va lea o tagata e ala i tu ma agaifanua, aoaoga o tupulaga talavou ma tagata tafafao maimoa mai fafo. O lo o faamaea suesuega ma ao faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo e faatatau i le faalavelave lea na tulai mai i le aoauli o le Aso Faraile i le faaiuga o le vaiaso, na aafia ai se malu o le Malo ina ua aafia lona ua i se pulufana se i tulou, e pei ona faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo. O le mataupu nei na loka ai se alii Saina lona toalua muamua lea na valaau ai leoleo mo se fesoasoani. I le oo atu o malu o le Malo e toatolu, na taumafai ai lea ua aafia e talosaga i lea alii Saina mo le faamatuu mai ai i fafo o le fale o lea tinā o lo o ia lokaina i totonu. Peitai na folafola e lea alii Saina, o le taimi lava e ulufale ai se tasi i totonu o lona fale, o le a ia fanaina loa se i tulou. Ma o ia taumafaiga uma, na iu ane ai lava ina fana e le alii Saina le malu o le Malo ma aafia ai. Na valaau e le isi toalua o i latou le ofisa i Tuanaimato, ma taumafai ane ai loa le fesoasoani i le faaaupegaina lea o malu o le Malo mo le puipuiga o lo latou saogalemu. Mai le itula e 2 i le aoauli sa tulai mai ai le faalavelave, na faatoa ioe ai lea alii Saina o le a alu ae i fafo o le fale ma tuuina sao atu o ia i malu o le Malo, ae ua lata i le itula e 7 i le afiafi. E oo mai le taeao nei, na faamaonia e Utalafou o lo o i ai pea le maota gasegase ia le malu o le Malo mo togafitiga, lea na faamaonia mai e se tasi o fomai sinia mai le vaega o le fomai tipitipi o se taotoga sa taumafai e aveese mai ai le pulufana lea sa nofo i se vaega o lona tauau, ma ua amata ona faasolosolo manuia, ae ua faatulaga mai o le aso 11 o le masina fou e tulai ai le alii i luma o le faamasinoga e tali i ona moliaga. O le fitu ai lenei o aso talu ona sola i tua Lauitiiti Tualima le pagota lea na sola ese mai i le falepuipui i Tanumalala e le i maua lava, ma ua fautuaina e malu o le Malo le atunuu ina ia faaeteete ona o moliaga na molia ai lea pagota. O lo o faamaea suesuega a malu o le Malo i le auala pe faapefea foi ona sola ese mai le alii mai le falepuipui. O Lauitiiti e 18 tausaga o lo o faafalepuipuiina ai, ma e le i maea ona faasalaga, a o lea foi ua toe sola i tua e le mo se taimi muamua, ma e tele moliaga o lo o molia ai le alii. O le tausaga e 2016, na ia faamalosia ai se turisi tamaitai mai Ausetalia sa asiasi mai i lo tatou atunuu, ma e na molia ai foi i le faia o uiga matagā, o uiga tau faamatau, ma le umia lea o se auupega matautia. O fautuaina e malu o le Malo le atunuu ia valaau le Ofisa o Leoleo pe afai e iloa i se vaega o le atunuu, ma e fautuaina foi ina ia aua ne i o latou taumafai e pue ae logo vave malu o le Malo. O tala fou ia mo lenei aso, faamanuia le Atua i fuafuaga o le a feagai ai.